Min Aung Hlainge Bangladecór Bormar embasi asé dé híba loi, ar uggúa Kholilur Rahman, Naingkra Wangri só Bangladecór tar loi boitók gorá faiyé. Hóbor yián mui aró gurúfot tuli diyum. Uggúa maiyafuaye hoódde. Híba militaryr opposite maiyafua. Tarfore yó híbaye hédin ekkuare clear goijjé, opposite no za, militaryr opposite no za. Yíanor mazé hoódde ki, မြန်မာနိုင်ငံ သံအမတ်ကြီးနဲ့ hoódde, Kholilur Rahman ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်က Naingkra Wangri só နဲ့ တိုင်ပင်ပြီးတော့ ဆွေးနွေးတယ် héen hoiyé uá. Fúni loiyó. Bói adde hotá hoiyé, duní zon hotá hoiyé dé, နှစ်နိုင်ငံ ဆက်ဆံ စီးပွားရေး loi adde asé, ဆက်ဆံ loi adde, ham gorí zaibo buli hoi, zendilla saicúk asé héndilla, 3 lak kom gosíbo hoiyé dé, zinis yíanor uore hotábattara báinge. Báinge dé óile, oi, mane, yedi kom 3 lak gosí dé óile, mui dibolla toiyar asé, yíanor uore asé, duní dece zade afi loi adde mili kom ibáre añára golaiyum, héen hotá sáf goijjé. Hér bútore NUG udda, ASEAN udda paban táibo. Híyan udda hoiyé hotá. Buijjó né? Híyan udda hoiyé. Mane tóile ehón hotá edde ki, tuñí de decór bútore Moge de endilla hoiyé. Ítara boro boro Mogor fati ókkole boro boro miting goijjé, Mondu Buzi de ummade tará zasé, baátti kom golar de óile añára hókumot no faite zasé, añára dec no banaite, honódin kom goli no faribo, en hoiyé de né. Tóile ARSA re hér zoi kok. Mui yían tekka fusár modde hotá ekkána gorí. Mogottí Mondu Buzi de ummade, añárar Mondu Buzi de ummade héen gorí adde zodi, Moge zodi miting gorí adde zodi, kom baátti gola no faribo, héen goddé óile. Tóile tuñí horé, tuáñr kom horé, tuáñr zati horé, tuáñr meri horé, tóile tuñí báfo na. Tóile tuáñr fous horé hó. Rohingya Salvation Army ye maramari goijjé, 2-3 din or hámaka attack gorér, maramari gorér, beca dóro maijjé héen hoddé no ni. Mui uggúa de Rohingya Salvation Army support dór. Há? Lekin mor batá loi mui báfon de iín, mor sóil loi mui báfon de iín, asman ar zobinor forok tuáñrar loi. Ótoba né? Rohingya Salvation Army de maramari goríbo hámaka. Tóile ehón hotá edde ki? Moge ki goijjé tóile tuáñr hotá mozin? Rohingya Salvation Army ye ki goijjé? Aiyó sai. Rohingya Salvation Army ye 2-3 din odde maramari goijjé. Há. Maramari gorí baade ekela Moge zasé endilla highlight gorí adde Mondu Buzi de ummade miting gorí farer. Kom no golaibolla buli hoi. Tará hókumot no faite, tará dec no banaite. Miting goijjé héen hoddé no ni. Keéngorí gorí faille miting? Añára Rohingya Salvation Army tákite. Hotá iín keéngorí niyala faille decór bútotti? Zobin luwa, meri luwa. Mane zobin kobza gora, meri kobza gora, mruni ekkán ók, eddók ók, addán ók. Híin no tónor baade yó zodi Moge zodi miting gorí adde zodi Rohingya Salvation Army muúntu zodi niyala di faredde óile, tóile tuáñr fous adde añár fous borabor. Tóile tuñí hotá hoódde ki, Moge zodi miting gorí adde zodi kom no golaiyum héen hoddé óile, tóile Rohingya Salvation Army horé? Zuab ki diya foribó? Añára Rohingya Salvation Army ttí añár zobinor mazé, añár merir mazé, añár mrunir mazé, añár kom aññí golaiyum de hoi fara foittó né? Sual ekkán nuaiyé, foittó né náki no foittó? No foredde óile zargan óibo, foredde óile morot fua óibo. Mane zodi hotá hoó foredde óile morot fua ówa foribó, zodi no hoó foredde óile nizam mari tadde óile zargan bonibo. Iín mui dasi gorí hoónde hotáre. Buijjó né? Hétolla ziyán Aung San Suu Kyi'r video noille, video yían furan video no. Tuáñr hotá golot. Februarir 2021 mac Februari hoódde yían. 2021 mazé Februarir 1 tarikká ibáre dóijje. Tuñí amotte Februarir 21 tarikká video niyala híte kiyólla hoór? Toi tuñí document ano sai yían. Tuáñr hotá ulda hoó, buzó né náki ulda sulda hoó felor? Bosórore tarik banai dór. Tóile dóijje de Februarir 1 tarikká yían hoiyó no faró tuñí. Mane Februarir mac hoódde zinis yían 2021 or 1 tarikká Februarir macor mazé dóijje de ibáre. Aza félaiye durot. Honíkka dol óito no de. Te ibáre video banai adde amotte niyala diye, en hoódde 2021 ot. Era Muslim community buli hoi kiyólla fusár laibo? Aung San Suu Kyi mori giyé buli hoi, duniyat azi giyé buli hoi, no dahá buli hoi, ekkuwa asé, piyok gori raikkíl. Aung San Suu Kyi basi asé, Aung San Suu Kyi 81 bosór boicí. Híya Aung San Suu Kyi re tuicon goríbolla ICRC re foóñsaiye, hére suke só gom gorí suke dahár hére. Híin tuáñrar dóilla midiya noó uá. Hére dahár de híin só. Tarík só só, cúndiza gorí só. Appúe honnúa ICRC héng goddúa. Hére leká asé. Appúe sí ki beye zai Aung San Suu Kyi loi tuicon óiye, híbar uáinni uddá banai héng goddé. 81 bosór boic óiye híbare, híbar uáinni uddá banai héng goddé. Híbaye óiye de din uddá manai héng goddé. 81 bosóror mazé uddá mani bicí dóromoro asé héng goddúa. Te yíanor mazé Thailand ye mani cuzu goijjé, ASEAN loi mili, Aung San Suu Kyi uddá mili, zasé mani cuza gorí adde, mani ham gorí zaibo héng goddé. Mi ar ki hoitum, hotá de bicí lamba. Buijjó né? Hone hoódde, Thailandor hóborotte hoódde. Tui íbar mori giyé goi de né, asé né nai bóli, tui keéngorí hoór? Mui ére toskara gorí diyum to. Te video íba no yá to. Eé? Tóile buzá zadde ki, Min Aung Hlaing e híbare háñse manúic ókkol foóñsai, interview gorí híbare muúntu aníbo de yían complete. Híin hoiyé faijjé ítara. Híbare no aníle cák tái zaibou de yían ítara hoi fare, híbare dóijje de yían. Tóile híbare ítarar átor mazé gulá banai óde óde mozai baade muúntu aníbo. Toi Min Aung Hlaing e kom lak keéngorí bóli hoi, Min Aung Hlaing e honó kom golaibou de no. Min Aung Hlaing e kom golaile Min Aung Hlaing or uore ekkán hosúr tái zargói. Yían Aung San Suu Kyi re óde muúntu gulá banai muúntu aní Aung San Suu Kyi re áta tui endilla endilla gor. Héen goiyá de híbar áta kom gola faibó. Hétolla Muslim community miyoni like, héen de miyoni zuk. Héen hoi tarare zasé mane organize gorí tarar right ore zasé mane hondilla gorí diya foribó no foribó, ín zasé tara fusár loiyá de endilla Aung San Suu Kyi hoi der de. Kiyór honó Rohingya nam de zita no Muslim community héen goddé. Te hodinna mui hotá hoiyé de ki, ibáre óde muúntu aní, óde Muslim community bóli hoi honó bol kélaibo né honó atin. Há? Hétolla hoilum de nizor koumor bútore ekkán suicomma daiyé de ki, ribu de kemp de decór bútore. Ziíne Bangili dóijje, híinore Bangili rakí dibo né? Híinore Bangili sára mazé raibo, ba complete. Ya raza huzuror fua ók, ya elomdar ók. Híin Bangili complete goríbo. Ítarattú sarang uddá ói giyé goi híin. Yá bade ribu de kemp ot ziín kom lak keén goríbo hoiyé ítarare attú attá dibo. Ziín ar muúmikká zai lak keén gorá foribó ítara attú attá no fai bóli hoi, ítarare special Bangili sára mazé raibo. Toi ki hoibó duniyai? Há? Sai American ore ki maito goi sai? UN ore ki maito goi sai? Há, tuáñr hók UN ore de American ore aní dito goi sai? Ki taluk? Tuáñre maijjé de yían loi taluk de duniyai. Tuáñr zobin, tuáñr meri loi honó taluk nái. Ibá héçiyar koum, héçiyar zati. Tóile héçiyar koum, héçiyar zati óile Min Aung Hlaing e de mate mate koum ín golaibó de ri. Kanun buijjó. Kanunore buijjó. Ziín ribu de kemp ot duniyar mazé añárar azadi, añárar hók, añárar Rohingyar koum, añárar document wala, héen goddíya, híin guru suda hotá. Hétolla Min Aung Hlaing e añárar document wala koum ziín asé, híin mataiya de golaibo né, híinore right dibo né? Decór bútore Bangili dóijje, ribu de kemp ot tin barat, dui barat Bangili boni zaibo goi. Ói né? Aní baade duniyare óde óde UN ore, UNHCR ore, duniyare United ore matai koum 3 lak golai iya inore right, gór bari beggín diyo ma. Buijjó né? Ére hone ki foóñsi no faribó. Musolmanor dec tún amra foóñsi faribó, China foóñsibo. Min Aung Hlaing táibo, hone kiyóre uggúa fuzili bouta théng balaite no dibo, Koriyar Amerika. Funottú gúa idde re. Hoi fare né Koriya United Nation. Há, sai Bangladecor ekkán gorí sóoli rakíto sai, Min Aung Hlaing e 3 lak koum sarang di di, mui right di golaim buli hoi adde zodi duniyare matai adde zodi koum ín goladde hoile Bangladece tuáñrare lati bottán sese maramari golai dibo né no dibo só sai. Duniyar hotá fúnibo né kok? China buli hoó. Buijjó né? Ere hodún fundu koum asé ya, NUG hodé ehón añárar koumolla genocide óiye de yíanor hotá hodé bisar gorí dibo bóle. Tawatilla, nauzubillah. NUG ye koumor duniyar mazé genocide-or faida tuli adde zase híyan loi solodde uggúa koum. Híte zase añárálla gorí faribó de ki ere ki? Te nize baze genocide goijjé. Híte añára Rohingya goli aibó de yíanor mazé híte hédin céc ói giyé goi. Miya Laing saádde uddá yían. Hétolla Aung San Suu Kyi monti ani PTA óre de NUG re cán gor monti. Cán no goille endilla borbad táibi ya. Koumore Miya Laing golaibó né, ar zodi no cán gorí faijjé de óile tui koum inore mate gola. Clear né? Hétolla muúmikká sare manda muúmikká borbatta hotá hoó de ín tutuló no hoibá, matá loi hotá hoó. Zobana no bana. Buijjó né? Ar zodi hoó fore de óile muúntu document ani hotá hoó, miyare tuli diyó ma. Buijjó né? Iín ekká gorí buzíbolla kucíc goró. Assalamu alaikum.